Dai ni anhte myit mada hte maren, anhte kaw hpa n byin wa zawn re aten ni, anhte grai myit mada da hkru, anhte grai byin mayu ai hku na, dai ni anhte na asak hkrun lam hta n byin wa ai zawn re ai ahkying aten ni, dai ni anhte kaw law law nga wa na re. Nkau mi hkrum sha ga wa na re ai, nkau mi ya hkam sha taw na re, dan re mabyin ni, nkau mi chyawm gaw re n hkam sha shi na re. Yang gaw, dai ni anhte dai hku re taw nga yang, gara hku na anhte asak hkrung na, gara hku na anhte asak hkrun lam hpe shating sharai la na, gara hku na anhte kaning bai matut galaw ra na. Yang gaw, Chyum laika kaw yu sharai mung, shi grai kung kyang ai hpaji hte, shi prat tup galaw sha nga ai hpaji hte e, shi bungli galaw ai. Rai timung, gade shakut timung, shi galaw ai, shi grai chye sai, shi grai kung kyang ai hpaji hte shi grai shakut timung, hpa n lu mat ai lam langai mi nga ai. Dai gaw kadai ta nga yang e, Luka laika daw kaba 5 kaji 1 kaw na 11 du hkra yu ai shaloi mu lu ai, Simun Petru re ai. Simun Petru nga yang anhte yawng chye sai, nga hkwi re shi gaw, nga hkan ai wa re ai. Rai timung, shi gaw, shi nga hkan ai hpaji, nga hkwi hpaji sha gaw, nga hte seng na gaw, shi mana maga kung kyang ai la wa re nga hpe chye lu ai. Shi a labau kadun hpe anhte yu shaloi gaw, shi gaw kaning re ai aten hta nga lu ai, kaning rai yang, nga n lu ai, ya aten san gaw nga kachyi halaw sha lu ai re, ya aten san gaw nga kaba lu ai, ngu ai du hkra e, gara aten gaw kaning re ai, hpa re ai, kaning re ai ngu gaw, nga hkwi ai hpaji sha gaw mana maga kung ai la wa re, ngu hpe chye lu ai kasa Petru, Petru gaw, teng gaw, shi grai kung kyang ai, shi prat tup galaw sha taw ai hpaji re. Ndai hpaji hte shi galaw ai, shi shakut ai, shi nga hkwi ai, shi shana tup nga hkwi ai, nga langai mi mung n lu ai, nga hpe e, mungga gaw anhte mu lu ai. Teng gaw, dai aten hta hpang jahpawt hta shi gaw nga langai mi mung n lu majaw, shi grai myit ru myit yawn ai hte, shi myit taw myit hten re ai hte rau shi singgawn kashin taw nga ai, singgawn kashin taw nga ai aten hta, hpa baw rai wa ta, nga jang e, Yesu du sa wa ai. Dai aten hta, Simun gaw shana tup mung yup n hkru ai, dan na hpang jahpawt nga gaw n lu hte rai na e, nga kashin, oh, sorry, nga gaw n lu ai hta na singgawn kashin taw nga ahkying aten hta Yesu du wa na, Petru a li hpe shap ai. Li hpe shap, li yang Yesu gaw li hpe shap ai, li hka shang nna e, shi ya baw rai da nga, Petru hpe tsun ai, ngai hpe ni hka hkin-gau hte loi mi shagang ya i, daw kaji 3 gaw. Teng gaw manang wa pa naw gaw, anhte ma yang dai gaw kaning rai na, manang wa pa yup gaw n hkru hte, nga gaw n lu hte e, myit ta hku gaw n byin wa hte na, pawt mayu nga yang, nang wa mi, hpa wa mi, kalang marang dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte grai myit ru myit, anhte myit ta hku n byin wa ten hta e, anhte myit ru taw nga ten, anhte hkam sha taw nga ten hta, kalang marang, tinang a manaw manang rai yang rai na, tinang a ningrum ningtau ni rai yang rai na, n-gun jaw na, ga tsun na matu sa wa ting pa naw gaw, manang wa pa pawt mayu nga hpa wa mi, nga na dai ni anhte gaw pawt chye ga re. Dai majaw, dinghku hta manghkang ni law byin wa, ndai majaw re. Yang rai timung, nang gaw, Simun Petru gaw, n pawt ai, Yesu shi hpe shara shap ai, shi a li hpe shap ai. Simun wa gaw apyaw sha li hpe shap jaw ai. Dai gaw hpa baw ta nga, Karai Kasang shi gaw shara hpyi ai shaloi, shi shara jaw ai. Bai na lam hta lahkawng gaw shi hpa baw naw jaw ai ta yang, aten jaw ai. Shi singgawn kashin taw nga aten, dai hpe rap di na, Yesu tsun ai hpe shi galaw yang, aten jaw ai. Shara jaw ai, aten jaw ai. Yesu gaw dai li kaw na shawa masha ni hpe shi a hpang dai mungga madat la na matu hkan nang nga shawa masha ni hpe shi sharin shaga ai. Bai na Yesu gaw dai ngut ai shaloi hpa baw tsun ai ta yang, ga tsun htum jang, hka sung ai shara de naw sit nna, nang nga ja na matu nanhte a singgawn ni hpe jahkrat mu, ngu nna Simun hpe tsun wu ai. Ndai gaw anhte na asak hkrun lam hpe shating sharai la na matu lam langai mi nga ai. Dai gaw Simun gaw ya ya sha e, a kahtet kamawt sha shi nga hkan ai, nga tam ai n lu na hkring taw rai nga, ya ya sha shi aten tup shi, shana tup tam ai, nga langai mi mung n lu ai. Dai Rai timung, nga ba nhtwi ga Yesu du wa, shi hpe tsun ai, hka sung ai sha de sit u, i, nga bai ja ga, singgawn jahkrat u, ngu shaloi, anhte Maria gaw kaning nga wa na, nang hpa hpa n chye la wa, nang ngai mana tup galaw sai, ngai mung n lu ai, nang hpa hpa n chye wa, mi ya hpa wa sa bak taw nga ta, nga wa na rai nga i, anhte na asak la myit yu ga. Rai timung, Simun gaw dai hku n tsun ai. Shi tsun ai gaw, anhte grai shakut yu sai da, rai timung, ngai mung n lu ai da. Rai timung, Madu a ga a majaw jahkrat na, i, shi dai tsun ai. Dai hku nna e Yesu hpe tsun ai. Dai aten hta kaja wa Yesu a tsun ai hpe shi madat ai, tatut, i, madat mara hkan sa aten hta, hkabaw lu da nga, shaman chyeju wunawng wuwa hpe lu la, nga mana makam ai, lu la ai, 42 kabrat she kabrat hkra, lup, 42 lip na daram, nga hpe lu la ai. Anhte Maria gaw, gara hku di na, manang wa, anhte dai, anhte ngai daram byin ai wa galaw ba, n byin ai she ngu, nang hpa n re ai wa sa tsun yang, gara hku byin na, nang wa hpa chye na ma, nga wa na rai nga. Simun hta dai hku n tsun ai, ndai lam ni hpe mu rai, anhte na asak hkrun lam sharin la na matu re. Jang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mi sha tsun sai, grai hkam sha taw nga aten, grai myit ba taw nga aten, jam jau nga aten, hkam sha nga aten ni, dai ni anhte kaw nga na re. Jang gaw, rai timung, anhte kaw dan re ahkying aten du wa aten hta rai timung, anhte Karai Kasang hpe e shara jaw ai, aten jaw ai Karai Kasang a mungga hpe madat mara hkan sa lam hta anhte n dum hkrup mat ga. Karai Kasang hpe nang shara jaw u, aten jaw u, gade ma yak hkap u, gade ma jam jau u ga, gade ma myit ru u ga. Nambat langai Karai Kasang hpe anhte na asak hkrun lam mahkra hta shara jaw na, anhte a hkumhkram limsi wenyi mahkra hta anhte shara jaw na, nambat lahkawng Karai Kasang hpe aten jaw na, Karai Kasang hte rau a matut mahkai la na, kyu hpyi na, chyum laika hti na, Karai Kasang hpe aten jaw na, ni ndai. Nambat masum hta Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da ai shadum da lam ni hpe anhte tatut ni hkan sa na, madat mara hkan sa na. Dai yang hpa rai wa na ta nga, dai ni anhte gara hku mung n mai byin mat sa na re ngu shadu da lam ni, ndai gaw gara hku nan n mai byin mat sai re ngu na anhte shadu da lam ni mahkra, Karai Kasang a ga nga hte maren anhte bai galaw wa yang, bai shakut shaja wa yang, anhte kaw mauhpa chyeju lam ni hpe Karai Kasang a marang hta dai ni Yesu Hkristu a marang anhte bai hkam la lu na re ngu hpe e n-gun jaw mayu ai. Dai majaw anhte myit n taw ga, myit n hten ga, Karai Kasang hpe sha anhte na asak hkrun lam mahkra hta e shara jaw ga, aten jaw ga, Karai Kasang a mungga hta anhte tatut hkan sa ga. Mi sha tsun sai, anhte gaw nkau mi grai hkam sha taw na re, nkau mi magam bungli galaw ai ni nga na, n awng dang mat ai ni nga na, myit n taw ga, Karai Kasang hpe sha anhte shara jaw, Karai Kasang gara hku tsun nga ai ngu hpe sha anhte madat ga. Karai Kasang tsun ai hpe na jang, anhte dai hta anhte tatut anhte hkan nang hkan sa, asak hkrung ga, ngu na n-gun jaw mayu re. Rai timung, langai nga, ahkyak ai langai mi nga, ndai gaw yu shaloi, Simun Petru gaw, shi ra ai gaw nga rai nga, shi tam taw ma nga re. Dai nga hpe e Karai Kasang shi hpe jaw sai, Yesu Hkristu jaw sai, mana maka jaw sai, i shi kabrat hka jaw sai. Shi hkwi ai hta ba grau lu hkra, grau law hkra jaw sai. Rai timung, shi hpa re ta nga jang, i, shi tam ai mung lu sai, shi ra taw mung lu sai. Rai timung, ndai lam ni kaw sha shi lu sai, rai timung, ndai kaw sha shi, shi a aten hpe n shama kau ai. Shi dai kaw sha n pyaw nan taw, dai kaw sha shi myit n dik nan taw, hpa re a ta nga jang e, shi gaw dai shara kaw na, shi lu ai kaw na lam ni mahkra hpe tawn kau da nna, gade a hpang hkan mat ai ta? Yesu hpang de hkan nang mat ai. Daw kaji 11 kaw tsun da, li yan hpe danam e sek tawn da nhtawm, shanhte gaw arai mahkra kau da nna, shi kaw hkan nang ma ai. Shi kaw hkan nang ma ai. Yang gaw, ndai gaw hpa hpe tsun yu a ta? Dai ni anhte ma rai yang gaw, i shaman chyeju grai lu ma jang, Karai Kasang anhte hpe shaman ya ai, anhte grai lu dum mat jang, Anhte myit mada taw ni, anhte grai awng dang mayu taw ai bungli ni, anhte awng dang mat jang, anhte hpa baw re wa, dai kaw sha pyaw nan mat wa, dai kaw sha madung da mat wa. Iti dai kaw sha ngai Karai Kasang jaw ai re ba, anhte n dum sai, kan ngai grai shakut ai, ngai shakut na rai nga ning re lu la, nga na ndai kaw sha anhte pyaw mat wa, Karai Kasang hpe mung anhte shara n lu jaw mat sai, mungkan, sutgan, Karai Kasang jaw ya shaman chyeju kaw sha dai ni anhte pyaw nan mat ai. Dai kaw sha anhte nan mat ai. Dai gaw dai ni anhte hpa baw re wa, Karai Kasang hpe shara jaw na mung malap kau sa, dai kaw sha pyaw taw. Karai Kasang hpe aten jaw na mung malap kau sa, dai kaw sha pyaw taw, lu ai kaw sha pyaw taw. Karai Kasang a ga hta e madat mara hkan sa na mung malap sai, dai lu ai kaw sha anhte pyaw mat. Rai timung, Simun gaw dai hku n re, aw, shaman chyeju hta na, shaman chyeju hpe jaw ya ai Madu kaw shi hkan nang mat wa ai. Dai shaman chyeju kaw, shaman chyeju hpe jaw ya ai Madu hte rau rai yang, dai ni anhte a asak hkrun lam ni hpa baw rai na, chyeju gaw Karai Kasang hta re ai majaw, dai Karai Kasang hta hkan nang hkan sa taw yang, dai hta grau ai mauhpa chyeju ni hpe anhte law law hkam la lu. Lama na wa Simun Petru gaw, dai lu ai kaw sha shi pyaw nan taw rai yang, mungkan a matu chyeju chyawm gaw shi lu la sai, shi ra ai lam hpe lu la sai rai timung, htani htana de seng ai hpe shi lu la dat na n re ai. Htani htana de seng ai hpe shi gara kaw lu la dat ai tang yang, Yesu a hpang hkan ai a marang hta, htani htana de seng ai grau ai chyeju hpe shi hkam la lu ai. Dai zawn sha dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, mungkan a shaman chyeju mungkan hta anhte ra taw ai lam kaw sha anhte myit dik nna hkring taw mat ai rai yang, htani htana de seng ai chyeju gaw dai ni anhte dinghprawt mat na re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte yak hkak jam jau nga ai aten, anhte myit ru nga ai aten, anhte hkam sha nga ai aten, kaga lam ni hpe aten hkum jaw, kaga lam ni hpe shara hkum jaw, gara hku di ra na kun ngu ai masha hpe ma hkum sa hpa, hkum sa hpa. Karai Kasang kaw sha shamyet shanat u, Karai Kasang hpe sha aten jaw, Karai Kasang kaw sha anhte law law manoi u. Dai aten hta, hpa baw ta, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw mauhpa chyeju ni, dai ni anhte hpe hkam la shangun na re. Dai majaw, dai ni anhte gade ram yak hkak wa, gade ram jam jau wa, gade n rai hkam sha lam ni anhte kaw nga taw hta rai timung, anhte myit mada da ai hku n byin wa aten ni hta rai timung, anhte myit n daw ga, anhte myit n hten ga, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga, Karai Kasang hpe shara jaw ga, Karai Kasang hpe aten jaw ga, Karai Kasang a ga hta madat mara hkan sa ga. Dai aten hta, anhte n mai sana re, n byin sana re, ngu na anhte shadu da lam ni, anhte hkam sha taw nga lam ni mahkra, hpa baw re wa na ta yang ni, bai i chyeju ningnan hpe anhte bai hkam sha lu ai aten ni, dai ni Karai Kasang anhte hpe shaman ya na ra ai. Rai timung, langai nga gaw, Karai Kasang anhte hpe shaman ya aten hta, dai shaman ya ai chyeju hkam la lu ai aten hta, dai kaw sha n nan taw na matu gaw ahkyak ai. Kadai kaw hkan nang na matu, Yesu hta, Madu hta tut tut galoi mung hkan nang na matu re, ngu hpe e, n-gun jaw mayu ai, shadum jahprang mayu ai re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, kalang marang e, Petru na zawn re, hkam sha lam ni nga na. Anhte langai hpe gaw n bung ai hkam sha lam ni nga na. Nkau mi gaw manang ni hpe tsun dan n mai ai zawn re ai lam ni, tinang hkrai hkam sha ra taw lam ni law law nga, kadai n chye ya. Rai timung, kadai chye ai rai? Yesu chye ai. Petru nga n lu na myit htum taw hpe Yesu chye ai. Rai timung, Yesu gaw kalang ta nga jaw dat yang mai ai. Rai timung, shi hpa baw galaw ai? Petru hpe shi ga shaga. Petru gaw shi hpa baw hpyi ai, shara hpyi ai, aten hpyi ai, shi a tsun ai ga hpe hkan sa shangun ai. Petru mung Yesu hpe shara jaw ai, aten jaw ai, Yesu tsun ai ga hpe madat mara hkan sa aten hta, mauhpa chyeju hpe bai laklai ai chyeju hpe hkam la lu ai. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, yak hkak ai aten, myit ru ai aten, kaga lam ni hpe hkum tam, mungkan lam ni hpe shum myit, mungkan lam ni hpe shara hkum jaw. Nambat langai, Karai Kasang hpe shara jaw na, nambat lahkawng Karai Kasang hpe aten jaw na, nambat masum Karai Kasang tsun ai mungga hta hkan sa asak hkrung jang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, ndai hta grau ai mauhpa chyeju ni hpe Karai Kasang anhte hpe shaman ya na re. Rai timung, dai ni anhte gaw ahkyak ai gaw hpa baw galaw na matu ahkyak ai dang yang, Karai Kasang hta anhte a, Karai Kasang a matu, Yesu a matu, anhte na asak hkrung lam mahkra hpe prat tup shara jaw na, aten jaw na, hkan sa na matu grai ahkyak ai. Petru gaw jahkring mi shara jaw ai, aten jaw ai hte madu tsun ai hpe hkan nang hkan sa galaw shaloi, mauhpa chyeju hpe hkam la lu hpe shi mu ai ten hta, Petru na asak hkrung lam, shi a prat tup, shi a asak htum hkra, kadai a matu, Yesu a matu shara jaw ai, Yesu a matu aten jaw ai, Yesu a tsun ai ga hta hkan nang hkan sa ai, prat tup re. Dai zawn sha, dai ni anhte mung jahkring mi sha n rai, prat tup galaw na matu bungli re ai, ngu hpe e, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hpe e, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte langai hprai mung, dahpawt hkam la lu sai mungga hte maren, anhte sharin achyin la ga, dai ni anhte asak hkrung lam ni hpe gaw gap la ga, lai wa sai aten hta anhte gara hku mung asak hkrung yang hkrung wa sa na, rai timung, dai ni kaw nna gaw, Karai Kasang hpe shara jaw na, Karai Kasang hpe aten jaw na, Karai Kasang a mungga hta hkan sa madat mara hkan sa let asak hkrung nga ga, ngu na e, tsawra ai nu wa ni yawng hkra hpe e, mungga kadun mi hte rau n-gun jaw dat ai.